24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis djobierna, un bon comienzo di weekend. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia akinan na Canal 90. Tambe bo ta haya nos um, ariba nos Facebook page, YouTube page di Canal 90 FM, riba cable 432 nos ta live. Akinan ta caminda bo ta haya tur bo noticianan, sonan ku mas ta interesa bo, educativo, positivo. I kòrda tambe bo por WhatsApp mi na 568 9000 i kòrda bo por follow nos ariba tur nos pagenan ariba social media. Am Jenny Ray Dirks i laga nos kuminsá di biasen aki ku nos titularnan pa awe. I akshon den bario a kuminsá na Bushiri, limpiesa i renobashon ta riba e plan. Y tambe nos tin Gino Gulo, parlamentario, cu ta papia tocante politica nobo ta sin sentimentalismo. Y di otro banda nos tin Otmar Oduber, lider di fraccion di PPA, cu ta papia cu e no ta compronde señor Gino Gulo su rol como parlamentario. Y cifranan di sarampi ta subiendo na Aruba. Nos ta bay haya sa un tiki mas tok di DVG. Kico cu esaki na Aruba? Y tambe nos tin nos informacionnan internacional. Trump su ta descarta di papia cu Elon Musk despues di pleito publico. Y por ultimo tambe nos kier recorda bo nos ta bay tin um, informacionnan positivo, educativo y mi kier laga bo ke pregunta aki prome cu nos cuminsa. Mas despues nos ta bay papia tocante di esaki. Si abo ricibi 400 mil dollar, laga nos bisa 400 mil florin, ariba bo cuenta per ongeluk di un banco na Aruba, kico bo lo haci cu e placa aki? Asina mes na final di nos noticia, nos ta bay tin un noticia tocante di esaki, pasobra el a sosode cu un hende y mi ta bay splica boso con esaki a bay, kico tur por ser haci, kico abo lo haci cu e placa aki, kico otronan lo haci y kico a ser haci cu e placa aki. Asina nos ta bay cuminsa primeramente cu e prome noticia pa awe. Y e proyecto Accion den Bario a cuminsa oficialmente cu limpieza y plan di renobacion na Bushiri. Prome Minister Mike Eman hunto cu DOA, Serlimar, City Inspector y FCCA a bishita e bario y a papia cu residentenan y a scucha nan necesidadnan. Segun e Prome Minister, e meta ta pa mehora tur bario rond di Aruba, no solamente cu limpieza pero tambe cu renobacion y un ambiente mas saludabel y sigur pa tur hende. Ta un bario di Casa di Pueblo cu durante e ultimo añanan a sinti falta di atencion y nos a scucha hopi di e ciudadanonan y awe den presencia tambe di Parlamentario Stephanie Sievinger cu su raiznan ta profundamente ancra den e region aki, nos a bin no solamente pa duna un man atrobe den un bario, nos ta na Nort siman pasa, nos ta na San Nicolas y awe nos ta na Bushiri, pero banda di tey pa haci limpieza y pa yuda Tur esnan ku ta biba aki na Bushiri ku tur e kantidat di sushedat ku difisilmente nan por kita di dje pa motibu di e transportashon tin bes ta karo, e akseso na unda nan por depositá esaki ta karo i nan ta keda sintá ku esaki i ta trabou di nos komo gobièrnu e ora ei pa saka un man pa nos siudadanonan. I awe nos ta hopi kontentu tambe ku banda di taki. Pa duna un man na e ciudadanonan pa locual ta trata e limpieza di e bario. Nos tin un anuncio importante tambe pa e bario di Bushiri cu ta un renovacion di bario. Manera cu boso por corda durante e gobernacion anterior nos a renoba hopi bario manera Juana Morto, Yara, De Vuist, Village, barionan tambe manera Semelerstraat na Noord, Siboak. Pa lokual ta trata Sero Patrishi por a mira tur e klinkernan, tur e matanan ku a wòrdu puni i e tempu ei e pueblo a apresiá e renobashonnan aki. El a yuda e ambiente den e barionan, el a yuda tambe pa tur lokual ta tin ber ku kalidat di bida di nos siudadanonan i pa e motibu ei nos a pone komo prioridat den e gabinete avp Futuro pa sigui den e direkshon aki i nos a sinti ku FCCA durante e ultimo simannan diferente bes i nos a pone komo wijkenvernieuwing komo un prioridat i den e dianan aki ta traha tambe ariba e sekuensia barionan di mas urgensia i nos a skucha tambe for di un bosero di e region aki, Stephanie Sievinger, parlamentario, necesidad di e pueblo di akinan sigur su tata a haci un trabou grandi e tempo ey tambe den Madiki caminda a haci hopi hopi renovacion y ta bon conoci cu ora bo duna atencion na e calidad di bida di e ciudadanonan hopi otro. Kosnan sosial ekonómiko, kalidat di bida den famia, e amistat tambe entre bisiñanan ta mehorá. Prome Minister ta duna di konosé ku ta bai tin ful un kambio i atrabes di un pintura a laga esunnan ku ta biba den e bario haña sa kiko ta e desaroyonan positivo ku lo tuma lugá den e barionan. Nos tin e pinturanan kaba di lokual ta bai sosodé akinanan, unda ku bosonan ta wak awo e partinan ku falta infrastruktura, ta bin infrastruktura, ta bin kamindanan bunita, ta bin pisa e parti na banda di e kamindanan, kaminda ku e komunidat por sinta den trankilidat, den sombra, ta bin klinker, ta bin diferente areanan. Spesífikamente pa rekreashon i spesífikamente tambe pa e siudadanonan por bin huntu di e proyekto ku nos ta bai ehekutá huntumente ku FCCA. E forma ku probablemente nos ta konstruí esaki ta ku gobièrnu ta duna un aporte finansiero na FCCA i FCCA ta ehekutá e proyekto aki i pronto nos ta spera ku nos por ta bèk kinan pa e inisio di e proyekto di renobashon di Bushiri. Pa nos esaki ta parti di un filosofia profundo, un filosofia di fe, amor i speransa, manera ku nos ta sinti ku nos komunidat na e momentonan aki mas ku nunka tin mester. I pa e motibu ei e binimentu huntu aki awe di komunidat den e ambiente aki ku e búskeda di un mehorashon di kalidat di bida Pa e siudadanonan, pa nos ta sumamente importante. Nos a bisa e bon komun nos tin ku pone nos dilanti, kaminda ku nos ta bai sirbi e interes, e balor, e kuido di kada di nos siudadanonan i espesialmente barionan ku tin retonan, ta e unda nos mester ta promé i p'esei nos ta aki tambe un di e barionan promé ku nos ta pa a duna e konosementu n'e bario tambe ku nos t'ei pa nan, ku nos t'ei ku e pueblo. i ku den e transkurso di simannan ku ta bin e trabounan ta kuminsá pa mehorá kalidat di bida aki na Bushiri. Gobièrnu di Aruba ta supsidiá FCCA pa asina por haña fondo pa por ehekutá e prioridatnan den mehorashon di kasnan di pueblo. Representante di FCCA, Jessica Posner, ta hopi kontento pa forma parti di e proyekto aki. Importante pa FCCA ta pa tin mehorashon den e barionan. Nos komo FCCA ta hopi kontento pa por forma parti di e proyekto bunita aki, tambe esun di plantashon, pa krea mas areanan bèrdè, elevá nos naturalesa i sigur tambe pa por kolaborá pa ku e mehorashon di e barionan. Entonces esei eigenlijk pa nos komo FCCA, naturalmente nos mishon ta pa. Por proveé viviendanan asesibel, pagabel, pero ya un kas ta bai su so no ta sufisiente pa bo por ègt tin un dushi hogar. Dus nos ta ègt enfoká riba dos pilar stratégiko awor aki, ku awor ki nos ta kolaborando tambe ku gobièrnu manera ku mi empresa menshoná. Dus ku nos ta mehorando tambe e kalidat di bida den e barionan. Dus krea mas areanan bèrdè, tin mas mihó infrastruktura, lugá ku hendenan por uni huntu. Dus esei tambe tur esei por yuda ku e bienestar. Nos tin 45 bario, nos ta kuminsando ku diesinko di e bario chikitonan i Bushiri tambe pa pa ku e proyekto aki. Pa nos e ta bon hopi importante pa enfoká riba nos barionan eksistente pa mehorá esaki, pero tambe kada proyekto nobo ku nos traha, nos mester bai trah'el den un forma holístiko inkluyendo tur esaki. Parlamentario Stephanie Sievinger tambe tabata presente na e momento special aki di bario di Madiki, na unda cu e ta boga pa bario di Madiki ta miho. Pa Sievinger ta importante pa Aruba tin barionan digno y pa esaki ta posibel mester tin desaroyo. Ki mi a krese na sekinan i pa mi e ta di sumo importansia pa mira e hendenan ku ta kontinuá di krese kinanan pa por biba den un bida digno. Pa bo biba den un bida digno bo mester tin bo áreanan rekreativo, bo mester por move, bo mester por kompartí ku bo komunidat, bo mester por tin un. área ku bo ta bisa bo ta orguyoso di no solamente biba den dje pero kuida, mantené i sigui den e bon kaminda di kompartí ku bo hendenan. Dus anos awe mi ta hopi kontento di mira ku FCCA en konhunto ku gobièrnu ta bai traha pa mehorashon di e barionan ku normalmente nos ta sinti ku ta keda atras, ku ta wòrdu lubidá. Ku un kurason yená, ku un kurason kontento, masha danki gobièrnu, Gabinete avp Futuro pa duna prioridat na esunnan ku ta meresé di dje. Danki. Tabata parlamentario di avp Stephanie Sievinger. E lider di fraccion di Futuro, señor Gino Gulu, den conferencia di prensa ta reacciona riba expresionnan di lider di PPA, esta Otmar Oduber. Segun señor Gulu, na momento cu ta papia di un politica diferente y nobo, esaki ta referi na laga sentimentalismo un banda. No ta nada nobo cu Parlamento no tin ningun informacion debí cu negociacionnan entre gobierno di Aruba y Hulanda ta andando. Nos di Parti Futuro a tuma nota ayera di expresionnan di e lider di PPA. Ora nos ta papia di politica diferente y politica nobo, nos ta referi na laga sensacionalismo un banda y tuma e trabou di parlamentario na serio. Nos ta tende cu señor Oduber a bisa cu no tin nada, no tin texto. Parlamento tin algun e gobierno anterior caba nan ta ta bezig cu e tekstnan aki. Tin un team di di Aruba, un team di Hulanda cu ta ta prepara e tekstonan. Nada no cambia, esey ta continua. P'esey tur e tekstonan aki mester worde evalua y awo e concepto ta na Directie Constitutionele Zaken en Wetgeving na Hulanda, despues cu Aruba y Hulanda entrega nan input. Dia dies di juni, cu ta algun aki algun dia, ta bay tin un reunion na Hulanda cu e staatssecretaris, na unda den caso aki premier, waarnemend premier, vicepremier y minister di Financia lo bay Hulanda y sinta cu e staatssecretaris y debati riba e documento aki y e documento aki tambe mester bay Tweede Kamer, logicamente. Y manera cu e keda cla, e documento aki di bin Aruba, e ta bin den Parlamento. E ora nos haya documento den Parlamento, e ora nos, nos como parlamentario ta bay lesa e documento aki y ta wak si berdad locual ta skibi ta algo cu nos por bay p'e. Y esey ta algo cu mi ta kere mester worde clarifica cu a bin cu yen insonacion, sensacionalismo, mi a bisa anterior, nos tin cu caba cu e cos keshon. Nos tin ku kumsa eduká nos komunidat i papia bèrdat ku e komunidat. Den e mesun rosea, lider di frakshon di PPA, señor Otmar Oduber ta reakshoná riba e ponensia di e di Gino Gulo. Oduber ta lamentá ku lider di frakshon Futuro ta laga su ministernan us'é pa laga lesa un karta bisando ku frakshon di PPA lo ta mal informando komunidat. Lider di frakshon di PPA, Otmar Oduber ta indiká ku lamentabelmente parlamentario Gulu no sa kiko e ta hasi. Mi por a skucha, i esaki ta e defisit parlamentario ku tin e momentonan aki, mi por a skucha lider di frakshon di Futuro, ta lesa un karta ku nan a pone su dilanti pa e lesa. Kaminda ku su persona lo ta bisa ku mi persona ta mal mal informá komunidat i ya ta bai den e tipo di politika ei ku tantu nan a bisa ku nan lo ta bai den djele. Mi no por a haya kontesta ariba e pregunta ku gremionan tambe tin i ku nos tin komo parlamento ku si e tin un konsepto di e Rijkswet. Si esaki ke inhoud di e Rijkswet ta. Un konsepto di un Rijkswet ku ya kaba ta kostando nos miyones, paso desde luna pasá a kumsa kore un interes di seis punto nuebe por siento. Mi ntende señor Gulo papia riba dje. Uniko kos mi a tende señor Gulo papia riba dje ayera den e kaso aki tabata komo si fuera ku e ta aktua komo un vosero di gobièrnu, defendiendo gobièrnu, bisando ku no, parlamento no no tin e kartanan, pero pero gobièrnu, minister ta bayendo dia dies di hüni. Nan ta bayendo Hulanda bay papia ku ken? Si e gobièrnu a kai. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, kiko señor Gulo su ròl ta den parlamento? Kiko su ròl ta? E ta komprondé e ròl di miembro di parlamento? Òf señor Gulo ke a ta ainda ambishoná e posishon di minister i e no ta komprondé ku no ta bira minister? Por ta ainda e ta ambishoná e posishon di señor de Meza awor akinan ku tin un buraku habrí? Por ta. Ban wak kon hopi. Mirando tur loke Gelin ta logra ku señor Mike Eman, no no lo straña mi ku señor Gulo bira minister i tuma e posishon di señor Mike de Meza den e gobièrnu aki. Den pensamentu di señor Gulo, ku tin sero eksperensia den politika, sero eksperensia den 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 parlamento, e ta bisa no, nos ta wara nan bin ku e dokumento kla pa nos, manera ku señora Jennifer Reyes a bisa di lider di frakshon di avp, ke koki ta un done deal, nos ni nada di diskutí mas riba dje. Ban djis warda loke nan manda, anto parlamento bai aprobá. Señor Gulo no ta komprondé polítika. Señor Gulo no ta comprende su rol como parlamentario. Abo tin cu bisa gobierno kico ta e condicionnan cu abo como esun cu ta bay pasa e ley, esun cu ta responsabel pa e organo legislativo, pasobra gobierno ta e parti ehecutivo, gobierno ta haci beleid, maneho. Nan tin cu bin parlamento pa haya aprobacion pa e maneho aki y haya instruccion di parlamento pa inclui den nan maneho. No e mundo riba su cabes. I tambe Edward Pieters di frakshon di PPA a yama un konferensia di prensa i ta reakshoná tambe riba e lider di frakshon Futuro, señor Gino Gulu, ku a indiká ku e kier un polítika nobo i papia di sensacionalismo i ku frakshon di PPA no ta papia bèrdat. Laga nos tende su banda. Un parlamentario, honorable miembro di parlamento, señor Gulu, a papia di politica nobo, a papia tocante di sensacionalismo den politica cu nos mester stop cu esaki, a papia cu nos no ta papia berdad, dus nos mi ta papiando di Partido Patriotico di Aruba y tambe a splica tocante di e proceso cu e Rijkswet ta andando actualmente. Wèl, manera komo un edukador, mi di bo sa, mi tin ku sali anto splika un rato tokante di kon Aruba su su konstitushon ta hinká den otro. Aruba konosé un trias politica. Kiko esaki ke men? Ku nos tin tres poder. Nos tin un poder ehekutivo, nos tin un poder legislativo i nos tin un poder hudisial. Anto, pa loke ta trata señor Gulu, señor Gulu ta kai bou di e poder legislativo. Loke Gulu a hasi, meneer e honorable miembro di parlamento a hasi ta tira splika kiko ta e proseso ku ta un proseso di e poder ehekutivo. Dus nos no ta komprondé, te dia djawe frakshon di PPA no ta komprondé pakiko señor Gulu a bira bai papia na nòmber di e poder ehekutivo. Siendo cu e ta un legislador, e mester percura pa e poder legislativo. Anto, bisando esaki, e mester percura como un bon miembro di Parlamento, e mester percura pa e leynan wordo traha. E mester percura pa e leynan yega Parlamento pa asina ey e ora nan por debati den Parlamento y tuma un decision, tuma un postura den Parlamento tocante di e Rijkswet aki. Anto nos ta ripará ku esaki no ta sosodé. Dus ta hopi bon pa Aruba, pa pueblo komprondé e trias politica. Ke men si un miembro di parlamento ta bai hiba mensahe na nomber di na nomber di gobierno, e ora nos ta papiando di un bon vocero di gobierno di Aruba i esei e no ta. O un un posishon den parlamento ta un bendishon. Pueblo ta pone bo einan pa bo Papia na nomber di dje, na nomber di pueblo. Pues abo como como un legislador, esey ta conta pa tur politico, ta conta pa tur legislador, tur parlamentario, bo mester sali na vanguardia di pais Aruba, na vanguardia di pueblo di Aruba. Anto, bisando esaki tambe, nos, si bo wak den nos constitucion, Loke mi ta papiando kinan no ta algu ku PPA ta inventá, frakshon di PPA ta inventá. Wak den nos konstitushon na artíkulo number romano dos punto uno insiso tres, ministernan mester por responsabilisá nan mes na parlamento. Esei nan mester hasi. No e mundo riba su kabes kaminda ku e parlamento tin ku bai defendé òf e parlamento tin ku bai responsabilisá su mes na pueblo pa e minister. No por. Tambe fraccion di PP a tuma nota cu Aruba tin un parlamento cu no ta ricibi contesta di gobierno. E gobierno di avp Futuro ta mustra nan irresponsabilidad y no ta contesta parlamento, cu ta e organo cu gobierno mester duna cuenta di nan tareanan y decisionnan, segun Edward Pieters. Tin un parlamento, nos ta ripara como fraccion di PPA y mas fraccionnan a trece padilanti cu Frakshonnan di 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 ku ta den gobièrnu òf ku ta den parlamento awor aki ta manda preguntanan i nos no ta haña kontesta. Un persona a manda mas di nobenta pregunta na ministernan, diferente minister, i te dia djawe, desde yanüari binti pa mei, nos no a haña niun kontesta. Esaki no ta bon, e no ta, e, nos ta papiando di un deficit democratico pasobra nos no ta haya cu nos ta haciendo, dus fraccionnan ta haciendo nan trabou, of nos ta purba di haci trabou, pero nos halanan ta wordo corta. Nos ta urgi en todo caso presidente di parlamento pa por fabor como fraccion di PPA haci, manda, haci, haci un apelacion na e ministernan pa por fabor Kontestá e preguntanan ku nos tin pasobra e preguntanan aki ta aklaratorio riba posibel manehonan ku nan ke trese. Pero banda di esei tambe kisas despues pa medio di un komishon e frakshon di PPA por ehempel por bin ku ideanan pa yuda e mesun gobièrnu. Paso un biaha mas Partido Patriótiko Arubano ta para pa union. Nos kier traha hunto, nos kier e bienestar di pueblo, no bienestar partikular, no bienestar di un grupito, pero di pais Aruba. Oindana nos ta bai un break, pero keda ku nos ora nos bin back nos ta kontinua ku nos notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oindra nos stay back era recordar bo ku hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Y tambe quiero recordar bo cu Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi cu paketenan pa tur cartera, un gym nobo, un gym moderno. Sena cu bo pa pasa einan y cumpli cu bo meta einan na Cuts and Curves. Y si bo tin hamber y ta desea un pan saludabel cu bon balans di proteina y berdura, bo por pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan mes. Y si bo ta busca un lugar pa come den e distrito di Noord, bo por pasa einan na Garden Fresh, caminda cu bo por haña tambe cuminda saludabel. Upgrade bo siman cu Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan y ricibi bo cuminda te na bo porti cas of oficina. Y disfruta di bo pisca local fresco fresco na Anchor Fish. Nan ta keda net dilanti di terminal di crucero. Local ta ricibi 25 procent di descuento riba full e cuenta. Y si bo bisa e waiter cu bo scucha nos programa, bo lo haña un pan bati hasá cu keshi gratis acerca. Habri for di diesunor di mainta te cu ocho di anochi ayanan na Anchor Fish. Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta keda Lucky Store. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Tambe mi ke recorda bo cu si bo ta sinti cu e bista cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna, caminda cu nan tin bril pa tur hende y nan ta e unico na Aruba cu tin e servicio vap vap. Dus haci bo cuenta bo cita awe mes y nan na Optica Moderna y busca bo bril. Tambe mi ke recorda bo. Awe 6 di juni ta ta bai tin e Bam Bek den Kaya, evento Bam Bek den Kaya ta bai kuminsá 6 or te ku 10 or di anochi. Awo, mi kier rekordá bo ku esaki ta un evento hopi nice, ta bai tin diferente plazanan, si mi no ta ekiboká 6 plaza en total, ta bai tin entretenimiento, Ta bai tin artesania y diferente cos cu bo por cumpra. E, e conocido shopping night cu descuentonan y tur cos na bon prijs tanto pa local como pa turista. Y sin lubida cu Coffee Break ta bai tambe participa na esaki. Nan ta habri for di awoki te cu ochor di anochi y pa cu esaki nan tin 10% happy hour prices riba tur nan koffie y nan ice cream special. Dus si bo ta un amante di koffie, bo ta un amante di ice cream, pasa nan na Coffee Break. Nan ta keda net um, ariba e pleintje na final di kaya ban di botica. Um, bo ta pasa enanan y bo ta busca bo koffie cu anan mes ta roast aki nan na Aruba, ya cu anan tin e machine nan special pa por haci esaki. Dus bo ta haña e fresco fresco. Nan tin special tambe riba espresso martinis, e banana split, e garlic steak panini, e pesto chicken panini y tambe nan tin e Hollandse frietjes cu mayo y saté saus. Zona super dushi. Just fule calle tiendanan lo ta habri pa e shopping night cu masha hopi specials mes y coffee break tambe ta bay ta uno. Mi ta echt recomenda bo pa pasa eynan na coffee break ya cu mi mesun persona ta pasa varios bia tur siman bo ta haña mi den ta bebe mi coffee. Anto e ta ègt hopi rekomendabel, hopi dushi. Bo por sea skohe pa sinta paden òf sinta pafó, agradabel pa bo mes òf pa bo famia i bo por pasa buska bo kumindanan dushi ku ya kaba nos a kaba di menshoná. I asina aki nos ta kontinuá ku nos notisianan internashonal, mirando ku ayera tabata tin un disputa entre Trump ku Elon Musk. No sa si boso a follow esaki riba social media, pero Trump ta deskartá aworakí di papia ku Elon Musk despues di e pleito públiko ku tabata tin ayera. Riba djaweps, ayera, presidente Donald Trump a kritiká públikamente e CEO di Tesla, Elon Musk, kende te ku un siman pasá ainda nos por a mira ku e tabata un di su konseheronan di mas haltu di gobièrnu, yamando e E hòmber ku a pèrdè kabes meimei di un pleitamento públiko. Awor asina ta yama. Siman pasá ainda nan tabata amigu, siman aki nan ta yama otro hòmber ku a pèrdè kabes. E guera di palabra online ayera ku a surgi for di e krítika di Musk riba e proyekto di lei di impuesto i imigrashon di Trump, tabata tin Musk ta sugerí ku Trump lo a pèrdè elekshon di 2024 sin dje. Mester ta apoyando e yamadanan pa e impeachment di Trump y hasta a insinua cu Trump tabata den e archivonan di Jeffrey Epstein, Epstein, pa lo Epstein, Epstein, ah, danki Karina. Ta scucha nomber aki constant, Jeffrey Epstein. Y esaki tabata un caso basta serio. Pa loke ta trata investigacionnan riba e acusado di traficante sexual hasta cu abuso di traficacion sexual pa cu mucha. Trump na su turno a bisa cu Musk a bira loco y a sugeri pa termina su contractnan y subsidionan di gobierno. Awo, pa un contexto, mi kier a splica boso, nos sa semper nos ta gusta splica tambe kico tur esakinan nos kier men kuné. Kiko kier men impeachment? O impeachment ta un proseso formal di akusá un funshonario públiko di mal kondukta ku por kondusí na retiro for di ofisina i deskualifikashon for di futuro posishon. E ta un akshon legislativo distinto for di persekushon penal, hopi biaha reservá pa abusonan serio di poder. Awo den un entrevista telefóniko djabièrnè mainta nèt promé ku Shetor, ABC News a puntra Trump tokante informenan ku e lo tabata tin un yamada programá ku Musk pa mas lat den e dia. Bo ke men e hòmber ku a pèrdè su kabes? Asina el a bisa. El a puntra bisando ku e no tabata partikularmente interesá pa papia kuné mas. Senadornan republikano ta preokupá ku e pleito aki por daña esfuersonan pa pasa e agenda di polítika di Trump, ku lidernan ta enfoká riba un proyekto di lei legislativo meimei di retonan interno. Laga nos skucha un poko unda ku presidente Trump mes ta papia di esaki. The bromance is definitely over. President Trump and Elon Musk erupted into a nasty public feud today. I'm very disappointed in Elon. I've helped Elon a lot. The extraordinary squabble happened before the eyes of the world as the president was meeting with the chancellor of Germany in the Oval Office. He claims Musk has turned against him because the big beautiful bill removes the tax credits for buying electric cars like Teslas. I'm very disappointed because Elon knew the inner workings of this bill better than almost anybody sitting here, better than you people. He knew everything about it. He had no problem with it. All of a sudden, he had a problem, and he only developed the problem when he found out that we're going to have to cut the EV mandate. Musk was listening and he responded in real time, basically calling Trump a liar. False. This bill was never shown to me even once, he declared on social media as Trump bashed him. Such ingratitude. Without me, Trump would have lost the election. The president says Musk has a case of Trump derangement syndrome. I'll, I'll tell you, it's not. He's not the first. People leave my administration. They leave, and they wake up in the morning, and the glamour's gone. The whole world is different, and they become hostile. You could see kind of he looked visibly sad when talking about this fraying relationship with someone that he has viewed for so long now as a good friend of his. The rift is reportedly so deep, Musk won't even take calls from the White House. Members of Trump's team have reached out to Elon Musk. No response. Elon and I had a great relationship. Uh, I don't know if we're well anymore. I was surprised. Increíbel, no? Pleito tocante dos homber. Cu hopi sen, hopi poder. Prácticamente bo ta papiando di bo ta papiando di homber di mas poder, kende ta presidente Trump, y e homber cu mas placa, kende cu ta Elon Musk. Ta sinta pleita riba social media ta. Comportacionnan cu bo no lo espera di hendenan den e posicionnan aki, pero esey ta e caso actual cu nos ta bibando den nos mundo. Y di otro noticia, Guatemala su volcan ta erupciona mientras cu cientos di hende ta huy. Lava di candela ta worde mira ta core for di e volcan cerca di e capital di Guatemala, mientras cu e instancia di calamidad ta emiti advertencia na residentenan den cercania. Autoridadnan di Guatemala a evacua mas cu 700 hende cerca di e volcan despues cu el a erupciona cu shinishi, gas y material kima riba 4 y 5 di juni. Residentenan di comunidad cerca di e volcan, cu ta situa alrededor di 35 kilometer for di e capital, Ciudad di Guatemala, a worde bisa pa muda bay for di e lugar pa refugio. Evocacion a sigui un erupcion cu a cuminsa djaranson anochi, loke a causa un alerta oranje y suspension di lesnan na 39 scol den cercania. E volcan di candela aki ta un di esunnan mas activo di Centro America, resultando den varios evacuacion masal den e ultimo añanan debí na erupcionnan, incluyendo esunnan mas reciente na maart. Na 2018, 215 hende a muri y mas cu 200 a desaparece ora cu e riunan di lava a basha riba e ceronan di volcan, devastando un pueblo den cercania despues di un erupcion. Den un informe di un rato pasa awe, a bisa cu por mira un fluo di lava cu ta extende te alrededor di 1.2 kilometer. Esaki ta sigui akumulá na un manera instabil rònt di e krater i den e partinan halto di e barankanan ku por kolapsá i kousa mas fluho piroklástiko, asina e informe tabata bisa. Outoridatnan ta bisa ku nan lo sigui vigilá e situashon. Esaki no ta e úniko volkan ku a erupshoná e siman aki, ya ku tabata tin erupshon tantu na Mount Etna, na Italia djaluna, komo tambe na e volkan Kiliau, na Hawaii. Komo ta pronuncia? Kilauea, na Hawaii, riba djaranson i djaweves. Entonces e konan aki ta basta aktivo den e, e siman aki. I na komienso, ora nos a kuminsá ku nos programa, nos a hasi boso un pregunta. I e pregunta tabata lo siguiente. Si bo haña den bo kuenta di banko 400.000 florin, Riba bo cuenta laga nos bisa un error pa un error kico lo bo haci cu esaki? Awe e placa keda, e placa no ta bay. So tin bia bo por refresh bo cuenta, bo ta wak kisas e placa ta bay pasobra ta un fout, pero e placa keda. Kico lo bo haci cu e placa aki? Awo un señor na Argentina a ricibi e transferencia miyonario pa fout y awor aki E ta enfrentando un denuncia. Un muher di San Luis, Argentina, a recibi e transferencia millonario di 400 mil dollar pa fout ariba su cuenta cu normal e ta un cuenta cu e ta usa pa ricibi alimentatiegeld di tata di un di su cuatro yunan. Awor, segun su abogado, Hernan Echevarria, e señor a pensa cu esaki tabata un regalo di Dios. Y a gasta e placa na compra varios cos y a haci mas di 60 transferencia na su familiaresnan. Awo, e mes y tur e hendenan cu a ricibi e placa ta enfrentando un denuncia di e autoridadnan. Verónica Acosta, una mujer de la provincia de San Luis, Argentina, recibió por error en su cuenta bancaria una transferencia de 510 millones de pesos, unos 400 mil dólares, cuando apenas esperaba poco más de 6 dólares. Acosta dijo en declaraciones a la prensa y a las autoridades que creía que fue un regalo de Dios. Yo estaba esperando 8 mil pesos de la cuota alimentaria de mi nene de 5 años. Recibo esta plata, eh, al principio pienso que es un error del banco, eh, empiezo a transferir para ver si se borraba o algo y no, seguía estando ahí. Me fijo de dónde proviene y decía data. No tenía un remitente, un nombre, eh, nada. Y tengo miedo de ir presa y mi familia también. Tenemos niños chiquitos, eh, dos que amamantamos. Es muy complicada la situación, muy traumático para los niños. Era un depósito del gobierno de San Luis, que luego reconoció que se trató de un error administrativo gubernamental y denunció a Verónica Acosta ante la justicia. En pocas horas, la mujer gastó unos 36 mil dólares hasta que el banco congeló su cuenta. Ella aseguró que adquirió bienes que necesitaba, electrodomésticos, materiales para un baño sin terminar, cerámicos para la casa y un automóvil usado. Además, según la denuncia judicial del gobierno, confirmada por el abogado de Acosta, esta hizo 66 transferencias a familiares. Para obtener más información, comunicó con el gobierno de San Luis que se limitó a informar que funcionaron los controles internos y por eso se comunicaron con el Banco Nación para congelar la cuenta de Acosta. Según el secretario de Comunicación del gobierno de San Luis, Diego Masi, se hicieron dos transferencias erróneas. Una persona se comunicó para avisar y la otra no. Lo primero que pensé yo era en solucionar mi situación económica y la de mi familia, pero creo que nos compliqué a todos porque hoy estamos peor que antes. Tras un allanamiento judicial donde le decomisaron todo lo que compró, la mujer fue detenida y trasladada a una comisaría junto a otros cinco integrantes de su familia. Luego todos fueron liberados, pero tienen plazo hasta esta semana para pagar una caución de 25 mil dólares y no ir a la cárcel. Eh, nos gustaría llegar a un acuerdo o algún trabajo comunitario. Yo sé que no estafé a nadie porque yo no hice ninguna mentira, no mentí a nadie, no hice, no firmé un papel para que me depositen la plata. Yo solamente recibí ese dinero, estaba en mi cuenta y, y me lo gasté. Si se vuelve a repetir, no buscaría la forma de no, no tocar ese dinero. Wel, Wel, lamentabelmente, esaki, manera e señora pensa ta un regalo di Dios, wel e no tabata un regalo di Dios. E tabata djis un fout. Y esaki tambe ta konta komo un les eigenlijk um, pa nos tur, no? Ku si bo risibí un plaka riba bo bo kuenta di banko per ongeluk ku bo sa ku no ta di bo, shownan no mishi kuné. Lag'é. Pasobra e no ta di bo, lag'é pasobra nan ta bin bèk p'e. Laga nos continua cu mas noticianan local. Cifranan di sarampi ta subiendo na Aruba. Sarampi ta subiendo na varios pais, incluyendo Merca y Europa. Y aki na Aruba tambe ta nota un subida den e casonan, segun vocero di Salubridad Publico Jurette Croes. Señora Croes ta adverti cu pueblo mester ta wak y tuma medidanan preventivo, ya cu e malesa ta contagioso y por tin consecuencianan serio, specialmente pa mucha chikito. Ya, for di aña pasá kaba ta mirando oumento di kasonan di measles. E kaso aki measles ta na Aruba nos ta yama e sarampi, nos konosé komo sarampi. Pa hopi dékadas ya nos no ta wak sarampi na Aruba, esaki debí na e grado di vakunashon haltu ku nos tin di nos muchanan bou di dies aña. Dus e vakuna di measles, e vakuna di sarampi, ku ta e MMR vaccin, ta wòrdu duná na baby ora nan ta na Wit Gele Kruis i ora nan bai over na basisschool e ta wòrdu duná dor di Departamento di Salud Públiko pa medio di nos sekshon Jeugdgezondheidszorg, Kuido Salud Hubenil. Dus manera mi a bisa, pa hopi tempu nos no tin measles, nos no ta wak measles. Pero measles t'ei, e ta keda existi, e t'ei, i na na Merca i na Europa tin tin varios caso i e casonan ta sigui bira mas hopi. Segun WHO, World Health Organization, nan ta señala cu nan ta mira cu e casonan ta sigui aumenta debí na e grado di vacunacion cu ta reduci reduciendo su mes, dus hopi hende ya no ta vacuna despues di e pandemia di covid cu a trece como ta bisa, duda den locual ta efectividad di vacuna. Pa Aruba e ora ey, manera nos ta bisa semper, nos ta un pais cu ta depende grandemente di turista, dus nos ta vulderabel pa locual ta malesanan transmiti. Y e ora ey nos Departamento di Salud Publico a cuminsa reuni cu diferente stakeholder riba e topico aki pa wak di ki manera nos por bay evita, si por, importacion di e caso y tambe na momento cu e nos e caso drenta con nos ta limite di sigui expande su mes den nos comunidad. Aki nos ta cuminsa, manera mi a bisa nos ta cuminsa reuni cu nos stakeholders, cuminsa riba un plan con ta bay anda cu esaki, con nos ta bay, con ta bay ta e miho forma pa anda cu e situacion. Tabata Jurette Croes, vocero di DVG, kende a papia tocante e subidanan di sarampi cu tin na Aruba y manera nos a word informa. Pa esaki lo ideal si den caso di sarampi, un bon remedio lo ta e mata di shoshoro of e mata di cocorabano. Robano. Y na Bonaire tuma lugar un conferencia entre islanan den Caribe. Ta trata aki di e conferencia annual, anual di Dutch Caribbean Agriculture, Livestock and Fisheries Alliance. Director di Santa Rosa tabata presente na e conferencia aki y ta indica con esaki a bay. E tawata hopi bon. Cada conferencia eigenlijk tawata tin su logro. El a cuminsa na Corsou cu e na caminda e islanan bin hunto, despues na Aruba a host di dos conferencia a firma un MOU pa formalisa e existencia y tambe e e doelnan di e e plataforma of e aliansa. Despues nos tabata na Statia aña pasa caminda cu nos a launch e nomber oficial y e logo oficial y tabata tin tambe dignatarionan di diferente islanan. E aña aki na Boneiro e logro tabata ta cu nos a launch nos website, pero algo hopi importante y cu cu mi ta bisa mi ta aprecia esaki ta cu gobierno Hulandes a sponsor e participacion di un cunukero, un piscador y un criador di cada isla. Dus na e momento ey bo ta haya eigenlijk feedback un tiki mas cla di kico ta e necesidadnan pero tambe kiko ta nan deseonan i kiko ta strategianan ku anan ta trese dilanti komo posibel solushon pa e problemanan ku tin. E biaha aki nos a nos a presenta tambe nos roadmap, dus unda nos kier yega cu e aliansa, kico ta nos mision y vision, pero tambe kico ta proyectonan cu ta lo bay crea un added value pa tur seis isla. Informacion tabata hopi, nos a haya di parti di Aruba, Minister Wever a participa, nos tabata tin Señora Cecilia di Bonaire, nos tabata tin un dignatario di Statia, E otro islanan no a logra pa manda nan dignatario, pero tabata tin e representantenan sí. E ora aki nos ta wardando e rapòrt final pa nos por entreg'é na nos ministernan i pa wak kiko ta e segundo, ban bisa, paso ku nos lo bai tuma despues ku nos a presentá nos nos roadmap. Segun director di Santa Rosa, e intencion tras di aliansa cu e islanan den Caribe ta pa wak seguridad di cuminda pa e islanan den Caribe, pero tambe proyectonan cu por sostene otro. Nathalie Maduro ta splica mas kico ta e intencion di tur e reunionnan y conferencianan. E intencion tras e aliansa y plataforma ta cu nos ta Wak posibilidatnan no solamente pa siguridat di kuminda pa nos islanan, pero tambe strategianan i i ban bisa proyektonan ku nos lo por sostené otro ku esaki tambe. Aparte di esei nos ta nos a wak dor di bishitá e otro islanan hopi posibilidat tambe pa trade, dus pa hasi negoshi entre e islanan. Un di e, ban bisa un di e kontratiemponan ku nos ta wak i ku ta keda bin dilanti durante tur e konferensianan ta i nos a wòrdu, ban pone, konfirmá ariba esaki ora ku nos a skucha di e kunukeronan òf e produktornan, e leinan riba e islanan no ta similar. Anto esaki ta kousa ku, ban bisa pa sierto proyektonan òf pa sierto interkambionan e no ta posibel. Bo tin tambe e struktura di e islanan ABC i bo tin e islanan ariba. Entre nan ya tin sierto proyektonan ku nan por a logra, por ehèmpel nan tin bisa sierto produktonan nan ta hiba ku fèri pa otro. Pero tòg pa, ban bisa den kaso di e islanan ABC, Nos leinan ta varia hopi mas. Sierto produktonan òf sierto bestianan nos no por eksportá for di Aruba pa Kòrsou, miéntras ku nos leinan si ta un tiki mas linia. Dus, tur e koni aworakí ta eigenlik riba nos lista di prioridat pa nos bai traha riba dje i einan nos mester di e sosten di nos ministernan. Pero pa lokual ku ta Trata e parti di Hulanda tambe nos ta tin representantenan di diferente departamentonan cu ta pone fondonan disponibel. Nan a expresa na nos cu nan awor aki ta compronde y nan ta mira e potencial di sector primario riba cada un di e islanan y nan ta willing pa duna mas sosten na e islanan tambe. No solamente cu fondo, pero tambe kisas cu guia. Hulanda tin hopi experticio riba diferente di e sectornan aki, vooral agricultura, dus eynan nan a vocifera abiertamente cu nan ta bay pone mas atencion y nos ta spera cu apesar cu tin un situacion awor aki cu gobierno, mi ta kere e ta algo cu whoever cu sinta Ta ta suppose di di comprende e necesidad di seguridad di cuminda pa pa eigenlijk mundo henter y cu awor aki vooral cu e e situacion geopolitico cu tin cu tin guera diferente caminda nos mester ta ainda miho prepara. Nos a trece dilanti tambe por ehempel e e e contratiempo cu transporte. Ku tin ora produktornan ke bestel material, pero e gastunan ta bira hopi haltu. Dus pa tur bo mester nos a ègt focus riba e parti di manehonan ku tin ku bai wòrdu revisá. Nos a nos a nos a wak tambe òf nos a nos a diskutí kiko ta e e e e práktikanan ku sí ta trahando riba e diferente islanan. Anto e intenshon awor aki ta pa nos eigenlijk kuminsá wak kiko ta lokual ku ta mas importante. Manera mi a menshoná, e manehonan sigur ta algu ku nos lo pone atenshon riba dje i tambe pa krea un struktura un tiki mas duidelijk ariba pakiko ta eigenlijk DC Alpha, kiko ta bai ta su futuro. Pero mi por bisa si ku e ta promé biaha den historia i esaki Hulanda tambe a konfirmá ku ta promé biaha ku e seis islanan a krea un struktura asina pa ku e sektor primario ku no a bin ariba inisiativa di ministernan. El a bin for di inisiativa di e departamentonan mes ku a bini hunto i klaro ku e sosten mediante e MOU di nos di nos ministernan pero ku. Tur locual cu ta e discusionnan, tur locual cu ta e planningnan ta vanuit e vision di e departamentonan riba nan mes. E pasando pa noticianan educativo, estudio ta haya 2% di chens di colision di Milky Way cu Andromeda den 5 biyon aña. Simulacionnan nobo ta revela un chens di solamente 2% cu Milky Way lo dal den e galaxia Andromeda den e proximo 5 biyon aña, desafiando e pensamentonan anterior. E galaxia ta acerca na 2 miyon kilometer pa ora, cu efectonan gravitacional di galaxia bisiña cu por altera nan trayectorianan. Mayoria di e medionan ta enfatisa cu e pronosticonan revisa ta sugeri un periodo di tempo hopi mas largo pa interaccion potencial, cambiando di entre 4 pa 5 biyon aña pa 8 pa 10 biyon aña of mas leu. P'esei, en bes di cierto destruccion, nos galaxia awor tin un chans di 50-50 pa evita fusion cu Andromeda durante e proximo 10 biyon aña. E halamento gravitacional di e nubia grandi di Magellan lo por hala Milky Way for di e caminda di Andromeda, potencialmente conservando e structuranan di tur dos galaxia. Investigadornan di tur institucion ta reconoce un cambio dramatico for di e siguridad di colision di antes pa un comprendimento mas matisa di interaccionnan galáctico. Y den un noticia positivo, criminalidad violento ta baha rapidamente den henter Merca. No ta tin un bahada dramatico den criminalidad violento den henter Merca te awor e aña aki, segun cu e tasa di asesinato ta sigui su trayectoria di bahada. Maske analistanan ta urgi pa tene precaucion cu e datonan, no menos pasobra e aña ta yong ainda, e estadisticanan den henter Merca ta sugeri cu criminalidad violento ta bahando rapidamente. E asina yama Real Time Crime Index, un proyecto academico cu ta recoge dato di criminalidad, ta calcula cu e tasa di asesinato na Merca a baha cu mas cu 20 porcent Te awor e aña aki. En general, crimen violento a baha cu alrededor di 11%. Jeff Asher, kende ta compila e index, ta bisa cu 2025 ta riba caminda pa ta esun mas pacifico desde añanan 1960. Ainda ta trempan den 2025, pero asesinato a baha un cantidad enorme, el a bisa. Kriminalidat violento tabata bahando konstantemente na Merka promé ku e pandemia, ora el a subi. E último datonan ta sugerí ku e tendensia por ta bèk riba bon kaminda. Splikashonnan pa bahada tin vários, ku hopi ta konektá esakinan na programanan di interupshon di violensia den komunidat, defendé pa Joe Biden. Otronan ta mustra riba esfuersonan hasí pa forsanan polisial pa rekonstruí konfiansa despues ku George Floyd a wòrdu asesiná pa un polis na Minneapolis, loke ku a lanta e movimento di Black Lives Matter. Siguramente un notisia hopi hopi positivo. Oyentenan kere recorda bo cu haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un sigur di cas bon protegi, un sigur di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe, cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus keda den forma Ku Cuts and Curves. Tambe mi kere recorda bo ku awe seis or te ku dies or nos ta bai bek den kaya. Ban bek den kaya, nan den Kaya Grandi ta bai tin un evento kaminda ta bai tin um, diferente entretenimiento, bandanan, músiko lokal, artesania, uh, diferente tiendanan ta bai tin eh, famoso um, shopping night ku porsentahenan, rebaha, deskuento. Asina ku probechá, pasa den kaya, bishitá nos kaya grandi kaminda ku e e gobièrnu aktual kier purba di bolbe rebibá e e tiendanan aki. Asina ku pasa einan un momento agradabel ku famia, ku amistatnan. Nos tambe ta bai tei einanan pa mira kon tur esaki ta bai i kiko tur nos por reportá na bosonan. Dus e invitashon ta keda na boso pa ban bèk den kaya a partir for di seis or te ku dies or di anochi. No lubidá pasa einan na coffee break. Kamindanan tambe tin 10% di deskuento riba tur nan koffie, tur nan ijskrimnan. Aprovechá buska algu di kome, algu di bebe i disfrutá di entretenimientonan i di deskuentonan ku e tiendanan ta ofresé awe djabièrna. Ke rekordá bo tambe masha danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kombiá nos un bes mas djaluna, un bes mas djesesor di mèrdia. Manera semper na Canal 90, tambe na Cable 432. Nos livestream ariba Facebook, tambe ariba YouTube di Canal 90 FM. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Dirks. Pasa un feliz weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt com pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèl. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi kuenta, fácil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.